¿Qué tal? Lindo día. Soy el alumno Melendres García Brandon Axel de la Universidad Autónoma de Sinaloa. Soy estudiante en la Facultad de Enfermería del grupo 39. Em, en esta ocasión vengo a narrarles un tema específico dentro de la materia práctica clínica y comunitaria en enfermería de la madre y el recién nacido. Vamos a tratar de hablarles de la auscultación de frecuencia cardíaca fetal. Dicho tema, este, es muy complejo en sí. Simplemente la auscultación de frecuencia cardíaca fetal no es más que la cuantificación de números de latidos cardíacos fetales prolongados durante un minuto. Este, Los objetivos predominantes en los que prioriza esta técnica, la auscultación de frecuencia cardíaca fetal, es identificar la frecuencia, ritmo e intensidad, afinidad de detalle, como también es verificar la vitalidad y bienestar del feto. Los materiales y equipos que conforman esta técnica para no tener ningún inconveniente al momento de realizar el procedimiento es, primero que nada, tener a un lado la hoja de valoración de riesgo perinatal, como también tener un bolígrafo a la mano para apuntar todos los datos, tener un estetoscopio de pinar o fetoscopio, como traer también siempre un reloj con segundero. Siguiendo con la exposición, ahora toca adentrarnos en el procedimiento de esta técnica, la auscultación de frecuencia cardíaca fetal. Para que todo esté a la orden y no se cometa ningún error. Es primeramente recibir a la gestante y verificar sus datos, si es la paciente correcta y si no alteró algún dato en específico. Después se le va a informar a la paciente de las acciones que se van a realizar. Preparar el material y el equipo. Una vez preparado el material, es lavarse las manos y va a colocar a la paciente en posición de cúbito dorsal. Ya una vez colocada la paciente en esa posición, va a descubrir la región abdominal de la paciente y se va a realizar la segunda maniobra de Leopold para localizar el dorso fetal. Una vez encontrado su dorso, se le va a colocar el estetoscopio pinar o fetoscopio, como sea, de forma perpendicular sobre el hombro fetal anterior. De ahí se va a apoyar el pabellón de la oreja para ubicar el foco. Aquí hay que tener cuidado porque hay que ejercer una suave presión continua sobre el estetoscopio. Con la mano libre se le va a sacar el pulso, perdón, a la madre. De ahí va a retirar la mano que sujeta el estetoscopio y con esa mano va a palpar el útero para valorar la presencia de contracciones. Ya habiendo encontrado el valor de dichas contracciones, proceder a lavarse las manos y va a hacer el registro de frecuencia cardíaca fetal en la hoja de enfermería.